Nox. 3. Donc cet homme s'est dit le maître des armées, l'empereur surhumain, devant qui, gorge au vent, pieds nus, les renommés volaient, clairon en main. Napoléon, 15 ans, régna dans les tempêtes du sud de l'Aquilon. Tous les rois l'adoraient, lui marchant sur leur tête et baisant son talon. Il prit, embrassant tout dans sa vaste espérance, Madrid, Berlin, Moscou. Je ferai mieux, je vais enfoncer à la France mes ongles dans le cou. La France libre et fière et chantant la concorde marche à son but sacré. Moi, je vais lui jeter par derrière une corde et je l'étranglerai. Nous nous partagerons, mon oncle et moi, l'histoire le plus intelligent. C'est moi, certes, il aura la fanfare de gloire, j'aurai le sac d'argent. Je me sers de son nom, splendide et vain tapage, tombé dans mon berceau. Le nain grimpe au géant, je lui laisse sa page, mais j'en prends le verso. Je me cramponne à lui, c'est moi qui suis son maître. J'ai pour sort et pour loi de surnager sur lui dans l'histoire, ou peut-être de l'engloutir sous moi. Moi, chat-huant, je prends cet aigle dans ma serre. Moi si bas, lui si haut, je le tiens. Je choisis son grand anniversaire, c'est le jour qu'il me faut. Ce jour-là, je serai comme un homme qui monte, le manteau sur mes yeux. Nul ne se doutera que j'apporte la honte à ce jour glorieux. J'irai plus aisément saisir mon ennemi dans mes poings meurtriers. La France, ce jour-là, sera mieux endormie sur son lit de laurier. Alors il vint. Cassé de débauche, l'œil terne, furtif, les traits pâlis, et ce voleur de nuit alluma sa lanterne au soleil d'Austerlitz.